dzisiejszym wydaniu. Rosja odpiera atak dronami, USA redukują liczbę żołnierzy w Korei Południowej, Unia Europejska chce uciszyć Węgry i wisienka na torcie, Donald Tusk w panice. Największy atak od początku wojny od 20 do 22 maja 2025 roku Rosja znalazła się pod największym dotąd atakiem dronów od początku konfliktu. Ponad 750 bezzałogowych maszyn uderzyło aż w 15 regionów, w tym okupowany Krym i okolice Kremla. Rosjanie zdołali strącić około 485 dronów, jednak pozostałe przedostały się przez ich obronę, paraliżując na krótko lotniska w Moskwie oraz powodując przerwy w dostępie do internetu. W regionie Wieliecie zniszczona została kluczowa fabryka komponentów wojskowych, co może mieć poważne konsekwencje dla rosyjskiej produkcji wojskowej. Jak można wnioskować, przechodzimy na nowy etap wojny, czyli walka z fotela. Czy to będzie miało znaczenie w przyszłym podziale wpływów w Ukrainie? Szczerze wątpię. Temat drugi. USA rozważają duże zmiany w Korei. Czy wojska opuszczą Półwysep? Amerykański Pentagon rozważa wycofanie. Około 4,5 tysiąca żołnierzy z Korei Południowej, gdzie obecnie stacjonuje 28,5 tysiąca amerykańskich wojskowych. Gdyby ten plan został zrealizowany, byłaby to największa redukcja od lat 90. XX wieku. Choć władze USA na razie zaprzeczają, że ostateczna decyzja już zapadła, sojusznicy, zwłaszcza Korea Południowa i Japonia, wyrażają poważne obawy. Uważają, że taki krok mógłby osłabić ich pozycję wobec zagrożenia ze strony Korei Północnej i rosnącej potęgi Chin. Ciekawe, z jednej strony według Trumpa Chiny są zagrożeniem, z drugiej strony podpisane umowy dotyczące ceł, a teraz taka informacja. Myślę, że porozumienie USA-Chiny może sięgać głębiej niż to podawane jest w mediach. Czas pokaże. Kolejny temat. UE traci cierpliwość do Orbana. Węgry mogą stracić głos w Radzie Unii. Unia Europejska poważnie zastanawia się nad bezprecedensowym krokiem zawieszenia prawa głosu Węgier w Radzie UE. Decyzja ta może zapaść już 27 maja tego roku podczas Rady do Spraw Ogólnych. Główną przyczyną są działania rządu Viktora Orbana, który od lat ogranicza wolność mediów, podważa niezależność sądownictwa, a także blokuje unijną pomoc dla Ukrainy. Uruchomienie procedury z artykułu 7 Traktatu Unijnego oznaczałoby, że Węgry stracą wpływ na kluczowe decyzje, a premier Orban będzie zmuszony do konfrontacji z europejskimi partnerami. No to fajnie, zacznie się od Węgier. Później Polska, gdy wygra Nawrocki i jak zwykle. Unia Europejska to Francja i Niemcy. Tak trzymać, a powrócimy do kontroli na granicach każdego z państw Europy. Na zakończenie pozostawiłem wisienkę na politycznym torcie. Karol Nawrocki oskarżony o zdradę stanu przez premiera Tuska. Premier Donald Tusk oskarżył kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego o zdradę stanu, po tym jak Nawrocki podpisał deklarację, w której zobowiązał się sprzeciwiać przyjęciu Ukrainy do NATO. Tusk przypomniał, że odmawianie Ukrainie miejsca w NATO jest głównym żądaniem prezydenta Rosji Władimira Putina. Zdaniem Tuska takie stanowisko kandydata popieranego przez PiS jest poważnym zagrożeniem dla bezpieczeństwa Polski i całkowitym odejściem od prozachodniej linii politycznej, którą wcześniej wspólnie popierał z prezydentem Lechem Kaczyńskim. Wypowiedź ta wywołała burzę polityczną oraz ostrą reakcję ze strony środowisk politycznych i dyplomatycznych. Ciekawe, że jak mówiłem wczoraj, za granicą raczej ubogie echa deklaracji Nawrockiego. Za to we własnym kraju premier publicznie osobiście oskarża o zdradę stanu. W mojej ocenie to oznacza, że w obozie Trzaskowskiego tratwa z krzesłem prezydenckim tonie. Trochę nieładnie, bo żaden ptak nie zrobi kupy do własnego gniazda, a tu niespodzianka. A może to tylko słabe nerwy? Zobaczymy za kilka dni.